Hello and welcome back to Christian Teron YouTube channel. Pini non apor neli dak bus stand si do ya, Diphu bus stand. A bus kevang ke Daihori pen, a bus amen Hemtun. Laso bus vang kopi ahormu tong nanglodun ne, nanglodun abang ke akhai Raison pune, Raisong pune, alangli si nanglodun. Lang-ik nang, neli non bus ardupo yo. Okay, let's go. Lam ho, kali. Okay. Konat tong dun ne ho, hom ni bang. Oh, lahenlo ho. Christine Teron, Diphu City Rep. Oh, finally. Jo kopi ahormu ne, abe ta do, oh, lake obviously hijabi ho. Lasi nanglodun abangphan aphrangsi neli bus ansi aphrang choro parpiklo. Alangli henlo, Mister Raikom Ingti. Lang-ik tha, chini tahai po. YouTube channel subscribe tha. Ako ne phone stabilize vedale. Nang kar-i nai iPhone pensi neli cheklik lo yo. Wow, pamepik yo. Lake mo ahem si unboxing po. Thank you so much. Neli non bus pen sunpo, nangvanpi abangphan, bus driver atum kevek atum aphan seme choro parpiklo, nangvanpi pame apot. Lapen ke kahai Raisong aphan choro parpiklo. Lasi kadokave ta Raisong YouTube channel nanglitum humri tha, la description along pi-etlo. Au, neli hedi fans angbong pen, fans lo, supporters lo, subscribers lo la, ahin pen nangpi cheng ke alangli henlo. Kaprek kaprek ahormu ke nangpi abang dolo he, kum, mir kebi apot poho, setame poho abang neli ning kehang poho abang longlelang. Lapen jamborong hai hai ta nangpi abang dolo. Setame la hijab abang ke amen ketok lapen amethang kebu chepaduk vek, ajat abang ave pen lang masi kechengsi pupu-ikdetlo ya. Choro parpiklo. Thank you so much. Yo, lapu Independence pen arni ta do. Alanglitum abang ke ticket kipi atum lo. To. Neli bus arlo si do yo. Bus arlo si do yo. Lake stabilize ave. Neli la hijab nanglodun vek aphan, hijab hangjab nanglodun vek aphan neli phone che-call lang, long-etlo pu. Konat le ho. Phone ring lo. Hello. Sir. Ne nang nanglodun a hijab long-etlo dei. Lasi nangthan. Sir, sir. Choro lo sir, en en ko. Thank you so much dei, ne unboxing selang ta hem le ase unboxing pu, chok bu. To, sir. Pi ha? Choro sir. Okay, okay. Ne ning arongpiklo dei, nang chepaduk pipo. To, to, to. Okay, okay, okay. La ta nangli number pu sir. Oh, kalang lo, la Jio abang lo. Oh, to, to, to. Okay, okay, dei, dei, to, to, to. Thank you. Phone chingkilo, alangli chingki me-o. Choro parpiklo. Oh, kangting. Hey, hello everyone. Hey, yo, nangle-etlo non. Hijab, hijab, hengjab. Punjab, oh, kali Punjab kali yo. Lake yo. Raikom Ingti, Karbi. Oh, Karbi Lovers. And then, Sir Christine Teron, Diphu City Rep. Oh, ladak abang ke jo. Anke dak abang ke gift handphone. Hijab, hengjab. Thank you so much. Lapu ta tokthu lake pamu bus along click-etlo ho. Thank you, lasi non unboxing po. Yup. Ho. Camera, camera. Enghap dak color chibi nangpo dei, ater sang lang dak lo. Okay. Aphrangsi choro parpiklo. Selfie photo dei ha. Click lo ba. Okay, unboxing po anke. Hai, Raikom Ingti, kardom. Ke hai, neli pai ta Ingti akur apot ong pu nang hang na pade. Okay, choro parpiklo, ong atum gift nangpi ke. Nang ni ho, ni ta, pini pota he, tong duni, kangpui pota. To choklo lapu sek chat chat na ho dei. Ye, cheplang chat chat lo. Ya. Neli ning arongpik lake phurkimo lo, pamu haladak hithi along ta neli ningjelo. Fans mate supporters mate subscribers ahin pen neliphan hijab na, gift nangpicheng amethang kasemar pen a video ta do, hala neli link pilo. Hala neliphan nangkasemarpi kachepaduk nolom ke kephang-ok arni, setame alangli kaphang-ok chebikok pen setame neliphan chepangsam dop aphan neli fan do puvoiphit setame alangli neliphan nangkasemarpi apot fan anta soselo lake kangsam. Oh. Oh. Mane neli pachingsak selo puya le ha. Ni tangkil ha de. Oh, dak pacherap chek mo lamang ho. Oh. Dak cherap chek lo yo. Nang lake an ke san dana si pine po. Okay, fine. Ye, san lo. Wow. Ha? Pilo ke. Aphur lang mi di. Yeah! Wow! Christine Teron for you. First time lo. Thank you so much. Lasi alangliphan neli ning chingsampik. Akehai Raikom Ingti aphanta, anso si Arnam ahirjume pedona. Neli ajat ta nangpimove setame Arnam ahirjume nangli along dolo lapen nangli YouTube channel setame anso si pachethang nang. Laso pirthe along, nangli YouTube channel pachethang hu pen, pirthe rat do-an nangpachini nang. Yo, lasi nangli nangpi hijab neli chejap-ilo. Angsam dop yo, tomon dopik. Ho, nanglitum ta. Okay, thank you so much. Neli ning chingsampik onglo. Neli ajir dingpiklo. Neliphan ta inut dak ason gift nangpi abang do mene pu. Setame ningje dala. Setame neli ningjeje pin ma setame alangli nangsemar pi chepaduk pu alangliphan ning chingsampik onglo. I love you so much. Yo, alangli men ta do Raikom Ingti pu. Choro parpiklo neliphan, Ingti akur atum, gift nangpi paphrang apot. Hemphu asuk pu alam dolang ho. Ye, lahenlo. Lasi kadokave ta alangli YouTube channel humri tha. Lapen nanglangdun pachoro parpiklo, neli ning chingsampiklo dei. Diphu City Rap address mata, like Christine Teron pachai ha. Setame Diphu City Rap address mata lo. One, three, go. Yay. Ya, ha. Oh, camera pangtui chano ho. Jadu pen penang me hade ya. Hello everyone, yo la Diphu City Rap Christine Teron melo. Lata choi mi Ingtipi nangvaipi choi. Wow. Anke, choro parpiklo. It's Diphu City Rap Christine Teron. Neli Diphu City Rap Christine Teron si pulo ya. Okay, kadokave aphanta choro parpiklo. Lapen hirjume nangpidun ver korte ingjir atum aphan choro parpiklo. Lapen neli ajat alun le lun setame party alun le lun, birthday alun le lun, romantic alun le lun, bang love story, broken heart story, break up alun le lun setame neliphan unsubscribe krepin lapen ke neliphan ning nang-oidundepin, ning nangkarongdun atum aphan an choro parpiklo, lapen ke alangli sonson setame neliphan la-an nangchepadukpi apot choro parpiklo. Neli ning keduk ahut ning nangparongdun apot choro parpiklo. Thank you so much. Tangka maha nangpi anta soselo labang ke. Tangka maha ta nai anta. Okay, thank you so much everybody. Enjoy. Bye bye. La ansose ong nanglang. Alangli sonson kachinghon thek atum do pulo tangte ansose jingthor la. Lapen neli setame bor-i ponpo. Hello. Akehai Raikom Ingti, thank you so much dei.